Hadoveng Branch BYF ho intervisit na Bulsol a date 13 jan chun kana che uvin, tuni date 15 ni in hung kile lang nau kahin vetsah diu ahi. Hilai hi Upper Bulsol le Lower Bulsol kikah bagan lei lam cham lai chu ahin, hoteng le tamul bagan hen lang, thinggai bagan ho jong kahin vetsah ding, na ve ve jing. Tua hi Lower Bulsol jot suh ding tan, Lower Bulsol phah masanga lam suh hung kipan tai. Nala, na ansa ken a ken hi, lai sung le tam a tam. Lam suh vang hi, chot khi la hi le, nui lang kileng suh ding hi, na ansa ma gim ni, hung thei lou hon ga ve. Hilai lah hi thinggai lei ahin, kom kom vel a tamul jong kiphut kit ahin, means thinggai bagan ti dang, thinggai lei toh tamul lei na, ani ni a. Ima tamjo hi thinggai lei hi a. Langa sung pi a khu, khatvei hi kichol diu hin, teng le naicha a, koi koi chu koi chu koi ham tia kahin vetsah ding. Tu chung ka kalson nauva chun, mi 15 bep kahi vang uvin, group song khatvei kasa uvin, duet khatvei kabol uvin, solo chu nivei kabol uvin ahi. Lai hi thinggai lei ahin, thanglang peh a khu Harengajao, Phaicham Bazar ti taute. Harengajao Bazar lang hin ga ve ute. Ngal a kon nai vet na le naicha hin, in lah che le chun ken. Mi sung, lampi mai sung ngen, sung ngen ahi toh. Ama gam mong gam, gam mong gam ha tho pe nasa e. Che le kiche khop se ne. Ka ve kit u te king ho he. Na la te khop se ni. Tomcha bou na lai si na khop su he. Ama khop mai advisor pu he. Mai treasurer pu. Tanga te ni. Phung lou lai. Ama khop. Nga lo si de tang ben. Tua hi Lower Bulsol lang ka phah u tai o. Lower Bulsol, bagan lei lah, bagan lei mong mong, bagan lei veng ti taute. Asai kate bagan lei veng ti taute. Chu in imam tai na bagan lei veng kati jingin, ai thang lang ho ga na auto thum na ki in he. Keiho ei nga tam le bazar kai ho nga ham kha e ti. Lai auto stand pa auto mi tu si. Bonchawa chi ni manga. Bonchawa chi ni tau in mi hoi so la ka ti ya. Pot tam be si an mi ho to pot he. Auto a si ma pasal ho si si hat si si ke nga khong di. Mai Esther. Mai Gollhang Benjamin. Mai chairman pu. Mai Gollhang Victor. Mai he them. Mai secretary pu. Welcome to Lower Bulsol, Dima Hasao District. A danger ta ve o.